ramutin do pangrupan na dihita di bagasan sa darion di marlas ni roha hita dinang tahu durhon anak dot beruta hela dot borunami majalo pasu-pasu pardong sarepion sian bagas nito at tay marhiti na posona jalalias roha nami manuay roha mi raja ni hula-hula muna lau pasahaton ulos itor prabu ulos na gajang tuha muna sa luhut naka amang boru na boru sang songoninang dong sahutan ni pamuron nami alani songon dipe tupan ulos pos roha nami las rohani daging las rohani tod di muna lau majalosa asa dohono masongon ni dok nama tua asa pinatik mahujur di jolo ni rumah persaktian manang tu dia may pengalak kesalut na boru amang boru nami di sima hamuda potan akka parsaudian musik